Nú erum við hérna í sundlaugu í bíó. Þetta máli? Þetta eina leiðin til að horfa á bíómyndir núna? Ekki eina leiðin, en þetta allavega skemmtilegasta leiðin örugglega. Sundbíóri hefur farið fram held ég núna í einhver 5-6 ár. Þá sýnd kvikmynd í sundlaug, við höfum verið í sundhöllinni en núna í ár og í fyrra erum við í innilauginni í Laugardalslauginni. Og þetta bara, Íslendingar elska að fara í sund og þeir elska að fara í bíó, þannig að þeir hljóta elska að fara í sundbíó, en það sjáum við að bara mætingin geggjuð og þetta bara brjáluð stemning. Við reynum nú yfirleitt að sýna svona ævintýra fjölskyldumyndir sem að höfða svona til allra aldurshópa og í ár erum við að sýna Back to the Future 1. Og eins og þið heyrið þá hérna góð swing hljómsveit að spila eitt af titillögunum og þeirri mynd sem Johnny B. Goode. Það mun allir eftir því þegar Marty McFly fer og tekur það á dansleiknum sem að við erum að endurskapa dansleikin og Back to the Future. Og myndir segja að sund bíó sé bara einfallega betra en annað bíó? Ég held að það sé klálega málið sko, en það mikið í þetta lagt og þetta svona upplifunar pakki sko, það í sundbíó. Það frábært, takk fyrir.